بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 91-гӀа суннат ду, догӀе хьадогӀуш. سنة الإسراع في المشي. Боларехьа сихо яр дуй, и дуьйцу кхо. Ай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша волалучу хенахь, вогӀуш волчу хенахьа, шен боларехьа цо сихо еш хилла аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يقدر قيمة الوقت баха. Хенан мах ларбеш вара и боху. Цуьнан мах хаьара цуьнан баха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ويحرص على المحافظة عليه, ларъеш вара и боху иза. إلى درجة боху, التي كان يحب فيها الإسراع في المشي. Ша волаваларехь тӀехьа сихо еш хиларна дукха чӀогӀа сутара вара и баха, и хан ларъярна дуй. ТӀаккха, وذلك حتى يحافظ على كل لحظة في حياته баха. Шен дахарехь хӀора долу сахьт лардархьама, хӀора жима йолу хан, кӀезиг йолу хан, бӀаьрга негӀар тоха сохьтина йолу хан боху санна, и ларъярхьама, Ӏали ибн Аби ТӀалибс дийцина хьадис даладо: إذا مشى, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша волалучу хенахьа, تكفأ تكفؤا боху. Хьалха тийжаш вагӀара и баха. Волалучу хенахьа, хьалха агӀор тевжаш волуш вагӀара иза, كأنما ينحط من صبب. Иштта лекхачу меттера лаха охьавуссучу хенахь, адам и цхьа дегӀ хьалха гӀерташ, догӀуш муха хир вара? И санна охьавогӀуш санна хилара цуьнан боху, лаьтта вогӀуш хенахь цуьнан болара оцу кепара. فتصبح طريقة مشي الرسول боху, Ӏалайхиссалату вассалам, كأنه ينزل مسرعا من جبل مثلا. ТӀаккха тардеш далоша цуьнан болар хилара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, лома тӀера и охьавуссуш волуш санна, цуьнах тера хилара и баха. ولا يتنافى هذا مع الوقار أو السكينة. ТӀаккха цуьнан волаваларехь хӀайбаталла хила дезар дуй? ХӀайбаталла иза, вакъар вообще цхьа оьрсийн маттахь аьлча важность боху маьӀна дуй иза, цхьа серьёзность, важность дуй адаман тӀехь. Ай, цхьа забаре воцуш. ТӀаккха и стаг, цхьа Ӏалашо йолуш, вогӀуш волу стаг. ХӀиммат олу-кх Ӏарбийн маттахь кхин. Цхьа энтузиазм йолуш, тӀаккха цхьа тен тӀехь цхьа гӀарчӀ аьлла а волуш волу стаг шен боларехь цхьа муха хир вара? И санна дара цуьнан бохург ду иза болар, сихий долуш. Ай, мукъа волу стаг санна лелаш вацара иза. Я дуьхьал наб кхетта волу стаг санна лелаш вацара и боху маьӀна хуьлу тӀаккха. Нисса цуьнан Ӏаксехьа догӀуш. حيث إن هذا الإسراع боху, إسراع نسبي يحقق الاختصار في الوقت دون الإرهاق في الحركة. И шен дегӀан боларехьа, дегӀан цхьа ницкъ бийр боцуш, сихо ю и боху. И сихо цуьнан лууш дерг хӀун ду аьлчи, шен хан ларъеш вогӀуш, боларехь еш йолу сихо яра иза, дегӀ кӀелдуьтур долуш. Ай, цхьа ведда вогӀуш йолча, хӀарвала олу-кх, лёгкий бег юй, цхьа трусцой вадар олу иза. И санна а доцуш, хӀара ведда вогӀуш ву аьлла хетар доцуш, делахь миллиш вогӀуш вара аьлла хетар доцуш кепара, оцу юккъехь барамехь долуш йолу, волаваларехь долу сихалла яра и цуьнан боху. لأن عليا، وهو لا شك أقل من الجري أو الهرولة. И цхьа, и трусцой ведда вахарел гӀехь долуш долу и ведда вахар дуй, эцул кӀеззиг долуш и дара боху, хӀунда аьлча Ӏелас, Ӏалайхиссалам, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар оцу волаваларна цо сипат дечу хенахьа, إذا مشى аьлла далийра боху. Ай, и дӀавоьдуш волчу хенахь. То есть вадар дацара и бохург ду иза. «فلنحرص هذه الجدية», боху, «في المشي». ТӀаккха вай боларехь и вай лардойла боху, и суннат. ТӀаккха «ولنحافظ على كل دقيقة من أعمارنا». Вай оьмарех йолу хӀора минот ларъеш хилийла вай боху. «فإن اللحظة التي تمر لا تعود إلى يوم القيامة». ДӀайоьдуш йолу бӀаьрганегӀар туххал йолу хан, иза къематде кхаччалца юхайогӀур йоцуш йолу дела. Цундела и суннат вайна довзуьйту гӀо. ТӀаккха кхунах пайда эца дезарг хӀун ду хьуна аьлча, арахь воьдучу хенахь, ша цхьаьна воьдуш волчу хенахь, шен болар цхьа меллаша ца деш. Ну, дегӀ гӀорасиза хилар бахьана долуш и стаг валахь, и ша ду. ТӀаккха делахь могуш волуш, мегаш волуш стаг валахьа, цуьнан болар цхьа лентяй вуй, оцуьнан санна дегӀан болар хила дезаш дац цуьнан бохург ду иза. ТӀаккха нахана юккъахь, хӀунда аьлча и санна болар гучудаккха хьо воллуш хилча, нахана гича а дегӀана, хӀара стагам дан хӀума а доцуш, волавелла лелаш ву бохуш долу дош а, цхьа нахана ала, нахана юккъахь дуьйцуш, адамех ца товш хӀума а долу дела. ТӀаккха стаг само еш хила везаш ву шен балхана, шен гӀуллакхана, тӀаккха мукъа валахьа, и мукъа волу хан цхьа пайда хир болчу кепара яккха а йоккхуш, нахана юккъахь цхьа волавелла а ца лелаш. Дуй, цхьа мукъал, шен мукъал гучуйоккхуш волавелла лелара, иза нахана юкъахь гучудаккхар дика хир дац, хӀунда аьлча и цамгар кхечунах кхета тарло дела. ХӀара волавелла лелаш ву, со лелар ву бохуша, дан хӀума доцург и хӀума лела там, цундела шен мукъа хан использовать еш хила веза бусалба стаг. Шена, нахана пайденна хир долчу хӀуманна. Гъуслул жанаба ю, цул тӀаьхьа йогӀуш ерг, 82-гӀа суннат хьалха доккхо. Иза хи тӀедожар дуй, перз хи тӀедожара, и тӀера доккхуш лийчар ду кхо хьагӀош дерг. И жанабатех, жанабат хӀун ду аьлча, ца хуучунна довзийта, адамийн дегӀа чуьра шех доьзалхо кхоллуш долу хи дуй, и хи арадалар. И хи арадаьллачуьра тӀехьа бусалба стеган дегӀ дерриге а хих даккха дезаш цӀена доцуш лоруш ду. ЦӀена тен дац иза ламаз дарна, тӀаккха Къуръан дешарна, тӀаваф дарна, хьажий цӀенна гонаха, и санна долу белхашна цӀена и дац, амма вуьшта боьха ву бохург дац иза. ТӀаккха Абу ХӀурайрате пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрат пайхамарна дуьхьал къайлаваьлла хилла-кх и ша жунуб ша волчу хенахь дуьйна, ша боьхий хетта. ТӀаккха эццехь пайхамар аьлла цуьнга: «المؤمن لا ينجس», аьлла. Муъмин волу стаг боьха хуьлуш вац, аьлла цо. Ай, стаг куьг Ӏотта йиш йоцуш. ТӀаккха вай цхьа лелаш цхьа хабарш ду, нахана юккъахьа цхьа бух боцуш хӀума ду иза. Жанабатехь волуш волу стагах куьг кхаьччи, ша лийча веза бохуш цхьа. Суна сайна и дуьйцуш хезна хийлаза. ТӀаккха суна а хезча, кхечарна а хезар ду яха суна, маситта ма и олуш хезна а хилча, тӀаккха и хабар лелаш дуй белгало ю цунах. Жанабатехь волуш волу стагах куьг кхаьччи, ла цуьнца охьа а хиъна хӀума йиъчи, ла цуьнан мара иккхичи, цуьнан тӀера жанабат кхечу стагана дехьа долуш дац. И къамел дан ца деза, цуьнан цхьа а бух бац шариӀатехь. ТӀаккха и вай аьлла долуш долу, и дегӀера хи дӀакъастар хилийла иза, жанабат тӀедожош долу бахьанех хӀун ду? Шех доьзалхо кхоллуш долу хи, цуьнан чуьра арадалар, цхьаъ. ШолгӀаниг, нагахь и хи арадаьлла дацахь, шен зудчух кхетта и валахь, шел тӀехь Ӏадатехь доьзалхо кхоллуш кепара стаг зудчух кхетар ду вайн, цунах лууш дерг массарна а дойуш ду. Цуьнан чуьра и хи арадаьлла дацахь, делахь оцу зудчух оцу кепара и кхетар бахьана долуша, жанабат тӀедужуш ду стагана. ТӀаккха коьрта тӀера дуьйна дӀа, когаш кӀел кхаччалц долуш долу дерриге дегӀ, бага, мерчу, лергаш, хи кхарзар цийний. И санна, хи дуьйна шен дегӀа тӀехь атта ца кхочуш йолу меттигашка, и хи кхачийта куьг хьокхуш, шен дегӀ дерриге а бусалба стага хих даккха деза, ша юха дуьйна хан тӀееанчу хенахьа, Далла хьалха хотта цӀена хилийтархьама. И суннатехьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйчучу хенахь цо хӀун деш хилла боху? Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила цунна, цуьнан зудчо дийцина хӀара. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча, إذا اغتسل, عليه الصلاة والسلام, من الجنابة, оцу жанабатех и луьйчучу хенахьа, يبدأ فيغسل يديه боху. Дуьххьара шен ши куьг дилира цо боху. ثم يفرغ بيمينه على شماله. Шен аьтту куьйга аьрру куьйга тӀе хи а дуттий, فيغسل فرجه боху. Шен бехке меттиг юьлура цо боху тӀаккха. ثم, цул тӀаьхьа, يتوضأ وضوءه للصلاة. Ламаз оьцуш санна, ламаз эцара цо боху. Вай дечу ламазан ламаз эцар санна, шен меженаш юьлуш ламаз эцара цо. ثم يأخذ الماء, тӀаккха хи хьа а оьций, فيدخل أصابعه في أصول الشعر. Шен куьйга и пӀелгаш тӀада а дой, куьйга хи хьа а оьций, хӀара пӀелгаш дуй, уьш а хӀо месашна бахашка кхачадора цо боху. Эца меш юккъе хьокхуша, шен и корта лилха боккхуша, и меш юй, уьш лилха яхара цо боху. Оцу чонан орамашка кхочуьйтуш и пӀелгаш. حتى إذا رأى أن قد استبرأ حفن على رأسه ثلاث حفنات. ТӀаккха оцу коьрта тӀехь чонан бухашка дерриге а шега пӀелгаш кхачийчинчул тӀаьхьа, хьа а оьций, кхо кана хи дуй, и тӀедоттара цо боху тӀаккха коьртана. ثم, цул тӀаьхьа, أفاض على سائر جسده. Шен дисина долу дегӀа тӀе тӀаккха хи доттара цо, ثم غسل رجليه. ТӀаккха шен ши ког билара цо боху. ТӀаккха хӀо лийчаре, хӀо хьадис чуьра хьаэцна хӀинца кхо билгалдеш, нумераци еш хьадагардо хӀокху шайх РагӀибса, порядок юй цуьнан. Дуьххьара ши куьг дилира цо. ТӀаккха шен бехке меттиг йилира цо, юха ламаз эцара цо, ши ког ца буьллуш. Юха диъолгӀа, и хи пӀелгаш хьокхуша шен коьрта орамашка кхачийтора цо боху. Мешин орамашка. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀа боху. Кхузза кхоъ кана хьа а оьций, хи доттара цо коьрта тӀе, ялхолгӀа шен дегӀа тӀе хи доттара цо. ТӀаккха ويفضل боху, тоьлуш дерг кхечухьа деана долу дера, хьахдо кхо. И дегӀ дуьллучу хенахь аьтту агӀо буй, иза хьалха буьллура цо боху. ثم يتبعه الأيسر, тӀаккха аьрру агӀо дегӀа тӀера, тӀаккха и билира цо. Цкъа аьтту агӀо буьллий, тӀаккха аьрру агӀо билира цо. Ӏайшас дийцина кхечу хьадисехь деана и долу дера: كنا إذا أصابت إحدانا جنابة. Тхоьх цхьаъ, ай, элчан зударех, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ, тхоьх цхьанна и жанабат кхетча, أخذت بيديها ثلاثا. Шин куьйгаций кхузза хьа а оьций коьрта тӀе хи доттара оха боху, فوق رأسها. ثم تأخذ بيدها, тӀаккха шен куьйга, على شقها الأيمن, аьтту агӀо билира. وبيدها الأخرى, тӀаккха вукху куьйгаца, على شقها الأيسر, важа аьрру агӀо билира аьлла цо. Цундела и порядок ларйича гӀоле хир ду. ثم سابعا, тӀаккха ворхӀалгӀа, أخيرا, тӀаьххьара, غسل الرجلين, шен ши ког билира цо боху. И тартиб, и порядок, тӀаьхье хьалхе дилар, иза ан-набавий ю боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна элчан порядок ю иза. ТӀаккха и ларйича гӀоле ду, тӀаккха вай хьалха, кхул хьалха хьахийна, цхьа рузбан денахь лийчар хьахийна-кх вай. ПӀераскан денахь ша лийчинарг тӀера хи доккхуш санна аьлла, хьадис далийнера-кх вай. Цигахь тӀера хи доккхуш санна бохуш дерг, хӀара хи даккхар лийчар вай хӀинца дийци, и санна кепара лийчар суннатех долуша, рузбан денахь ша луьйчу хенахь, оцу кепара и лийча иза гӀоле ду. فلنحفظ هذا الترتيب боху, тӀаккха оцу тӀаьхье хьалхе хиларций вай и лардойла боху, ولنحرص عليه فإن فيه بركة كثيرة, дуккха а хила долу беркат ду шуна оцу балхехь, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.